aming mga Binmalayans. Umulan man, pero hindi ho tayo papapigil. Dahil ito lang po ang gustong sabihin nito, mga kaibigan. Gustong-gustong ibalik si Mayor Simplicio Sammy Rosario. Ngayon po, hindi ko na ho patatagalin para ho diretso na ho. Ang susunod na councilor na atin pong ipapakilala, mga kaibigan, say mabiskeg ya ngaran, say bantay na kaban na Binmaley, may prinsipyo, may malasakit. Boto yo, agana pirdi kinen Ricky, Councilor Ricky Samson! Thank you, Sir G. Masamson ya labit sikayon amin, Kabaleyan! Ready to serve, number 17. Kabaleyan ko, mansagigian la, kumatlog la yan laban, komon, agyo la sasabi, kumapat ya ipanalo yo ak. Kabaleyan ko ra. Tandaan yo, say plataporma, first order. Say gawaen kod tan no wadtan ak la, gawaen ko no impasa da la, no say resolution et impasa da la ya maging live so session na Sangguniang Bayan et agan-approve, ipasak la lamet tan ampano nanengneng yo no siopa talaga so mantratrabaho ditan. Agatuga! Iyeg yo! Kabaleyan ko ra. Asabi-sabi la. Let's make Binmaley great again! Salamat ya balbaleg. Komon, nanengneng yo so gabay mi nagawa, nanengneng yo ed matak, nanengneng yo ed pusok so gawaen ko ditad Binmaley, agak ontotonda no onlaban, akin kanyo? Ampano nanengneng yo so serbisyong Samson, serbisyong Samson, taga Tumbor. Kabaleyan ko ran taga Binmaley, sali yo, ag kayo balot nabaingan. Salamat! Number 17, komon. No omboboto kayo, say iyan yo dimad sampot. Akin panyo, number 17 so numero. No inyo yan o, diad unaan, ampano, kung masyap na ningneng yoy Samson, agyo la nabargan. Agatuga! Kaya garawan kod sikayo, Kabaleyan. Number 17, ona yod sampot. Of course, isublay yo may number nen Madam Bibi Binalon, pantutumbokan yod Team South. Say Team Zero, gagarawan mi sikayo, Kabaleyan ko. Komon, agyo ikikibot. Salamat, tan masamson ya labit sikayo amin, Kabaleyan. Thank you so much! Ipakanta yo pa yan bata-batang say number 17 ed balota, Councilor Ricky Samson. Rosario! Binmaley! Sammy! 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 Yes! Sammy Rosario, all together! Come on! Here we go! Sammy, Sammy, Sammy. Ikasil yo, tatang, tarigagi. Come on! Sammy Rosario. Mayor Simplicio Sammy Rosario. Masantos ya labi ed sikayon amin. Kabandaan ko, kabaleyan ko, dia ed Binmaley. Antis kon igapo so pansalita, gabay koy misalsalamat ya balbaleg ta mikerew ak na bendisyon. Bendisyon ed say patron tayo, Nuestra Señora de Purificacion, na sikato so mangiter na sekder, kasi na laman, kasi na taga ombaley, para say baley tayo onasenso. Salamat ya balbaleg, mahal na patron, Nuestra Señora de Purificacion. Kumadwa, gabay ko met so misalamat ed sikayon amin, lalo saray kaiba diad Team San, si Vice Mayor Mamita tan saray kaiba ya wadya kami ya say proclamation rally ed sayan labi. Dakel so gabay kon i-discuss ed sikayo. Pero pangkalawan ko, mankalaw kayo siguro, akin a wadya ak natan. 76, 76 ko na. 76 years old na ako. Akin a wadya ak ni ed sikayo? Akin a wadya ak ya mansasalita ya manpupuyat? Ta akapan-mayor ak la ya 15 taon. Akapanserbisyo ak la ed sikayo ya amin, ya ombaley diad kabaleyan kon Binmaley. Nen inmirong ak, ag ak labat inmirong ya akatunganga. La, nengneng yo natan, la kayod arap, beneg, diking, kawanan, tan kawigi na munisipyo, kabaleyan ko, aga siak so nampagawa tan amin. Kaya no tetepetan koy sarili, akin a wadya ak ni natan? Ta gabay ko ni so manserbisyo, ta sarag ko met ni so manserbisyo ed sikayo, tan nepeg ya say sakey a kinumbabatikat, kabaleyan ko, gabay ko ra naikal iray magugulo diad Binmaley, ta sikato tan so nilabanan tayo nen saman. Agko gabay iratay maayong. Agko gabay iratay ayew-ayewen da ka. Agko gabay amin a laiden da kayo, lalo saray mairap so bilay to. Ag da kayo asik-asikasoen ed sikara. Kaya wadya ak natan, kabaleyan ko, ya manpopresenta lamet, tan ta inaro ta kayo ya diad Binmaley, komon, ompawil, ompawil may dati ya panangaro na sakey a lider, sakey a mayor diad baley na Binmaley, aliwan siga-siga diad baley na Binmaley, kabaleyan ko. Siak met ya poprotektaran. Walay mantitip diad, itip mo yan amin. No sapay manre-record ya so imbagak, i-record mo la. I-record mo. Okay. Taloy taon ya inmirong ira. Angkay naawat kod sikara. Diman la dia, diman la diman, ayew dia, pati say asawak ya inatey la, pibabali da ni. Angga sikayo, aga walay liknaan yo met? Akin et tiran da ni misis ko, say asawak, ta agto la nadepensa so sarili to, ta inatey la. Nengneng yoy ginawa kod intiron Binmaley. Kanya say kuanko, no onogipak, no antis a onogipak na labi, ibabaga, do I deserve this kind of treatment na ginagawa sa aking administrasyon ngayon, sa aking pamilya, sa aking asawa na patay na? Do I deserve it? Kaya, unang-una, 3 taon binanatan niyo ako na sinasabi niyo magnanakaw ako. Mga kababayan, hindi po ako magnanakaw. Mga kababayan, pinaghihirapan kong magserbisyo sa inyo. Gastos dito, gastos doon, sarili naming pamilya, kita ng pamilya, kabaleyan ko, para labat ed sikayo, magsisakripisyo kami para sikayo, kabaleyan ko. Ibabaga ra, matakew ak. Matakew mo tay kuartay baley. Kaya medyo mag-ingat po kayo, paano na ni nakarma kayo? Paano nakarma kayo? Napirkilan labi, diman ta dia, diman, diman, ed Ombudsman, Say ibabaga yo, 42 so kasok, antoy kasok natan labat? Kuatro, ay, apat labat, apat ira labat, abung o lima ra. Pero anta yo man, aliwan graft and corruption, kabaleyan ko, disallowance ng COA, pero no say COA et, ay no, aman so disallowance ng COA, et inapil mo man, anggapo la tan so disallowance. Kabaleyan ko, disallowance, aliwan krimen tan, aliwan pagnanakaw. Lahat ng mga barangay kapitan, barangay council, nagkakaroon din ng disallowance. Maski say mayor tayo natan nen Kapitan Malindong, walay disallowance to diman na region, to COA. Kanyan kabaleyan ko, ibabagak labat ya. Kanya wadya may tiempo, ipasabi yo. Ipasabi yo, agkindi yo. Atay banag kod siak ya taloy taon. Epetan ko tan, pero sa isang kondisyon, tanggapin mo ang hamon ko na magdebate tayong dalawa, no sino ang magnanakaw at kung sino naman ang sinungaling sa ating dalawa. Para mo ng awa, Mayor Merrera. Para mo ng awa, tanggapin mo ang aking hamon sa pagdebate tayo pagdating sa pamumuno ng ating bayan. At kung sinong mali, kung sinong sinungaling sa ating dalawa. Ulitin ko ulit, Mayor. Total panahon ng mga ng politika. Sana tanggapin mo na ang aking hamon. Gusto mo? Saan? Dito, pwede. Pwede dito magdebate rito. Tanggapin mo na. Huwag kaysa yung laber ka ng laber dita. Ang ibabaga. Taotan ko na ngayon, sika. Kato tayo ibabaga, lalo si Attorney Elorde Castro. Laber ka ng laber. Ang mga ibabaga, o, antoy ginawam, Attorney Elorde Castro? Nan-resign ka la natan manaya munisipyo? Nan-resign ka manaya, ta sika so gawaen da ya atakdok tiran mo ed barangay ed saya kampanya ya angga ed Mayo. Okay labat man, Attorney Elorde Castro. Tandaan mo, Attorney Elorde Castro, no say panahon at bumalik ang liwanag, tandaan mo, mayroon kang anak na pumapasok dyan sa munisipyo, mayroon kang manugang na pinapasok dyan. Tingnan mo naman kung paano mangaro si Mayor Rosario ng sa anak mo. Kaya po, ulitin ko, yung binta niya, huwag kayo magpapaniwala. Mayroong isang issue rito na ginagawa pa akong sinungaling ni Mayor. Yung issue na magtatayo ng floating restaurant dyan sa Riverside. Kabaleyan ko, hindi galing dito sa akin yan. Ang sabi, hindi na niya sinabi, agto imbaga ya ikalen to ray manayam ditan ed gilig na ilog, ang Riverside. Anggapo kon imbaga to. Pero, Mayor, common sense labat. Wala met so utek mo, nangaral ka. Paano to'y palagay mo na floating restaurant ed satay gilig na ilog? Sabi mo sirin, aramay mangan ditan ed floating restaurant, sankanengneng da ramay abung ditan? Di ikalen mo? Aliwa, palikdo lamet so gagawaen mo, Mayor. Fake news. Anong fake news yun? Common sense labat, Mayor. Common sense labat. Ag kayo mantitila, ta never say matila ang sinungaling. Ang sinungaling ay kapatid, kakambal ng magnanakaw. Oh, Mayor. Bakit ang project mo ngayon puro solar? Ibabagam, anggapoy kuarta yung munisipyo, tinupot ko. Pigaray gastos mod solar natan? More than 80 million pesos la ed solar. Ed intiron Binmaley. Akuanta no tua ya, agko ibabaga ya tua. Pero say balitak, sikay importer ed China o diman ed Korea, sikay distributor iratay kontraktor ed sararatan so solar. Balitak labat ya, Mayor, kapigbibintangan. Tepet ko labat ed sika. Sino mga kontraktor mo? Sinong kontraktor mo? Si Engineer Felix Fernandez. Yan ang bagman mo dito sa Binmaley. Hindi ka humingi ng pera, pero ang humingi iba. Kabaleyan ko. Ngayon, Mayor Pete Merrera, Vice Mayor kita ng 2016 at 2013. Ikaw ang Vice Mayor ko. Ngayon, itepet kod sika. Sinong kandidato ng congressman na sinamahan natin? Di ba si Kim Luque? Ngayon, sinong natira rito? I-tape nyo. Kausapin natin si asawa ni Kim Luque, si Attorney Louie Luque. Anong ginawa mo? Nagkita kami ni Attorney Louie Luque diyan Makati. Antoy kuantod siak? Mayor, analok saman. Anggapoy nibaga no siak ta angiterak na 1 million ed samay kandidato. Anto? Anggapoy antak ditan. Antam so kuan na Attorney Louie, tua ya, agak mantitila, Mayor. Ulatan mo, agin Attorney Louie. Antoy ginawan Mayor, linma ka ed Oyong, Labrador. Inalam may 1 million pesos ya ibabagam impalak kono. Pero ang taga-inggan ka ditan, inyamot mo nid siak, amot labat ditan anggano tinggal. Insan ibabagam, malinis ka. Isa kay lukon mo ni. Oh. Antoy nibagam ditan? No ayay ibabagak et siopay matila, sikami na dua. Komon, natotal lay karol, no walay karol. Ha? Sobra lay gagawaen yod siak. Sobra lay gagawaen yod siak, say administration. Ya anggapoy ginawak met ya aliwa. Nantrabaho ak labat ed sikayo. Nengneng yo ra ramay wadta ra ya, nengneng yo. Ed EBP. Sakey ni, anta yo may mobile clinic bus. Wala so inkarga da municipality of Binmaley, inkumpara da may mobile clinic bus na 11 million. Tapos, amay pitora ya lulunganan na sinaliw da na 8 million. Kabaleyan ko. Aga nayarin ikumpara man, akin panyo. Amay mobile clinic bus para sikayo man. Brand new man so chassis tan makina. Customized. Say gabay kon ibaga tay customized. Sige, kimat na pagawa na bus na Victory Liner, ipapagawa man. Pero say makina tan chassis brand new. Ang mga kababayan, sali yo so onla ditan a beneg na munisipyo natan. Sali yo. Wadtan, akamot may mobile clinic bus ya para sikayo man komon, para sikayo. Antoy karga to man, kabaleyan ko, ed samay mobile clinic bus? Wala so gadget to. Walay X-ray ya libre para saray karaklan, para sikayo, akin agto usaren. Inyamot to. Wala so minor operating room man a bus. Wadtan. Wala so ECG to. Wala so CR to, comfort room. Wala so laboratory room. Akin agto yusan. Say gabay to kono, say balita, gabay ton salatan may pintura ya ambalanga, bayan muna bago sarili. Nengneng yo tan, siopay siniblatan do, kasi kayo? Wadtan, agatan aderal, anggan natan binulan-bulan, walay suisueldon tan ya samay mambebenben na amay X-ray, anggapoy angarontotan ya ngaran to, si Mister Odi Fernandez, amay dati ya fireman dia ed Binmaley. Taga Lingigi. Babayaran to man. Babayaran to. Akuanta no sarili to o munisipyo. Pero nengneng yo, agto labat usaren ed sikayo. Aga aliwa. Sakey ni, kabaleyan ko. Aman so traffic light diman na Sangaan. Agto labat usaren. Ibaga to, aderal, andi man agapa aderal, kabaleyan ko. Kaya ma-traffic yan naynay, diman ya wala kad kalaman. Ta sikato so manggawa, aderal ko ni. Sakey met ni, amay housing ya asumpalan na 76 units na ginastusan na munisipyo diman ed Papagueyan para saramay mairap so bilay to, ya anggapoy abung da, anggapoy dalin da. Nepeg ka man i-distribute laman, agto labat usaren, agto labat indan. Kuan man, inaanay la. Nanoy gagawaen to, porke ginawak iraraman kabaleyan ko. Pero kayo mapaga, kabaleyan ko, no ipawil yo ak, manalo ak ed saya, pag bumalik yung liwanag, huwag kayong mag-alala, i-distribute ko yan, may pabahay doon sa mga taga-Binmaley, lalo diyan, taga-poblasyon. So dakes, so nepeg ya gawaen da. Palikdo la ran palikdo, grabe, sobra la. Siak ko kabayan, ginawa na siak labat, sikamin pamilya, pati si misis ko. Et impila da lan pibabayad dan titiraen da la. Antoy ginawa da ray anak ko, si dating ABC Jonas, kapitan. Amay anak kon doktora, ta si Leslie, linma ra ed pulis, imblatter da. May mansasalita ditan ed flag ceremony. Anto ratan a klasen pamilya? Gabay yo ratan? Gabay yo ya say manoley diad baley, mibabali ra so aray agi, anak, asawa? Gabay yo ratan? Nengneng yo, kabaleyan ko, so baley tayo natan na Binmaley. Ibaga ra, balibali ko noy baley ta matulong ira. Tua, matulong met ira. Matulong ira. Kono. Pero, agay lay irap na mangalay aig sangaduga. No mikerew kay financial assistance, ambabayo so kekerewen da sikayo, agaduga. Mabayag. Ag kayo mapaga no makapawil ak. Ama na, nanengneng ta kayo, mikerew, walay 30 siak. Automatic, diad sikayon tampol, anggapo la tay tepet-tepet ed sikayo. Talaga, talaga, talaga. Dati nia ginawak yan na 15 taon tan kabaleyan ko. Ya basta walay kinmerew na financial, anggapo lay tepet-tepet, basta kabat ko, walay awit ton resita, itdan ko la na financial assistance. Anggapo lay tepet. Kaya kabaleyan ko, no nayari, ayan laban, agko ya laban ya boto. Aga laban na aming pamilya. Aga laban na Team Sam. Laban tayon amin para nanengneng tayo, paano nabago man so baley tayo, ya nabalang iray siga-siga diad Binmaley. Aga gabay ya pawil, may dating panahon na martial law. Ya tambal dito, tambal diman. Sarsarag ta kayo dia, ari matataken. Agaman ko gabay ya ompawil man, kabaleyan ko, kaya nampiliak na aray balon konsehal, ta si Vice Mayor, ta araraya so ibagak ed sikayo, arayan totoo gabay ko so onsublay iraya manoley baley. Sakey met ni kabaleyan ko, akin et binmatik ak, nantongtong kami, nantongtong kami nen Vice Mayor Maminta. Say kuanko, Vice, tandaan mo ya. No manalo ka, agak manalo. Say gabay mo sirin, makasublay ka lad sikara. Tipo yun, siguro laban na sikara. Gapo la, gaduga. Karian da lay Binmaley. O, sarasarag da kilala mo. Kaya kabaleyan ko, nunoten tayoy baley tayo maong natan. Aray anak tayo, aray ugugaw. Aray ugugaw. Kanyan binmatik kami, kabaleyan ko, i-take yo la lamet. I-take yo la lamet. I-take yo. Ayan laban ko, laban nilan Team Sam. Saksakey so purpose mi dia labat, kabaleyan ko. Gabay ko ononor kayo komon. Komon. Saksakey so getma mi labat. Ag mi gabay ya man-mayor so mirira dia ed Binmaley ta magulo ra iraray pamilya. Nasumpal so term ko, o bilang one term o second term, onsublay la rarayan amin, iraraya. Anggan siopa la so mayor diad Binmaley, basta aliwan mirira labat, ta magugulo ra raratan ya pamilya. Kunwari, mabait-bait. Ondating kay flag ceremony, mambasa diad Biblia. Kabebekta, tangina niya. Walay mura. Walay mura. Walay pasnok. Pero basa na kabalet na Biblia. Ay, sankamungaan si Mayor. Matulog. Ibabaga yo, kabaleyan ko, kanyan misalamat kayod siak natan. Akin, kuanyo? Itdan yo na balato, sarag ko. Balato ko sikayo, ha, say eleksyon, ha. Talaga? Akin, kuanyo? Binmatik ak, ta anggapo lay onlaban ed sikara. Agato ka? Oh. No anggapoy linmaban ed sikara, ag kila nakuartahan. Anggapoy naawat tayo. Agato ka? Oh, gabay yo man. Kaya bilbilang 2028, et tinalo ka ba? Pambatik ko na lamet. Laban yo tak laban. Paano dire-diretso so ayuda na aray politiko, kabaleyan ko? Oh, di balato ka, balato balet, kabaleyan ko. Kaya sikayo ra, ya wadya, nengneng yo, sabi kami, brown out. Agi-agay la ya. Amin la mo, amin ta. Kundi nagagawa. Pero tandaan yo, abang say wadtay Dios, wadtan kayo ya karaklan, ag kayo inmalis. Anggano oran, amaya-maya, wadtan kini, antak, antak. Ompawil, ompawil la si Sammy Rosario diad munisipyo. Madilim na kahapon, malapit nang lumiwanag. Kabaleyan ko, wala sakey ni. Say iter da kono sikayo, balbaleg, akaprepare ra kono na 2 million, ay, 2,000, pantalo pigara. Say iter da kono, kabaleyan ko. Advice ko labat ed sikayo. Ala yo may kuarta da, say iboto yo, amay manangarod sikayo, anggapoy arum, si Sammy Rosario. Ag kayo natatakot ed sikara. Lalaban ba tayo? Lalaban ba tayo? Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Kailangan lumaban tayo para sa ating kalayaan dito sa Binmaley. Magtanong na kayo dyan sa munisipyo. Maswerte dyan sa empleyado ng munisipyo na permanente, kung no makalalabat na 20% botante tan atunay. Kabaleyan ko, no antoy panangaro da tay empleyado, et sikato tan siak, Nengneng yo, kabaleyan ko, tatang ko labat iter so sikreto ed sikayo. Anta yo, ayay motorcade mi, walay nanregalo ed sikami ya 500 ya botelya na tubig. Anta yo, nanarapan to. Anonymous, puro empleadoy munisipyo kono. Regalo da ed sikami. Meaning to say, agda ra gabay. Agda ra gabay ditan. Agda ra gabay. So, komon, komon, aya ya eleksyon, manunot ti la to. Sarag to. Ala yoy kuarta da, iboto yo si Sammy Rosario, Vice Mayor Mamenta, tan saray konsehal, 10-0. Okay, walay gabay ko ibagad sikayo dia. Mankalo kayo siguro. Akin et puro balo ray konsehal ko natan. Araraman so aning ira ya datin kaulop ko ra. Et akin et ag ko ra inala? Akin kuanyo? Akin kuanyo? Ag ira nepeg ya manserbisyo, sinaltan ko ra ta sobra ran trapo, kabaleyan ko. Trapo ra. Lalo may sakey. Tandaan yo ya. Mismo sakey a konsehal, inlako to ed siak. May agitong kapitan nen eleksyon na ABC na 700,000, pero agto labat imboto, kabaleyan ko, si ABC Jonas, binawi may 700,000. Anggapoy arum ditan. Bitlan ko lan gano tua ya. Say nanlako ed saman, anggapoy arum, si Ikong Francisco, inlako toy agito ya kapitan ed siak na 700,000, aga labat omboto na ABC president. Siopa so testigo? Siopa so angawat na kuarta? Middleman, anggapoy arum, si Konsehal Cyrus Pokis. Aramay arum, kabaleyan ko, Diyos ko, inala ko ni ra kasali ra natan. Pero manunot ak, mananap ak natan na balo, balo ya politiko, diad baley na Binmaley, makatulong ed saray anak tayo ed sikayon amin, kabaleyan ko. So again, balbaleg a salamat, nonoten ti lay baley tayo. Ayan laban, ayan laban na bukor, laban tayo yan amin. Sarag to. Ag kayo natatakot, ag kayo natatakot, tagdan ta iboto da ratan. Tagdan ta iboto yo. Ala yoy kuarta da, no 2,000, 1,000, iboto yo balet. Sakman si Sammy Rosario. Salamat. Thank you. Labis kayo namin. Say mansansion, Mayor na Binmaley, Mayor Simplicio Sammy Rosario. Number 2. Please join Mayor Simplicio Sammy Rosario, Vice Mayor Edgar Mamenta, number 1 sa balota, Councilor Ariel de la Concha, number 8 sa balota, Councilor Boday Cagawan, number 5 sa balota, Councilor Baby Vidalon, number 4 sa balota, Councilor Cyrus Pokis, number 16 sa balota, Councilor Coach Reynald Gamehouse Bautista, number 3 sa balota, Councilor Cedric Francisco, number 12 sa balota, Councilor Ricky Samson, number 17 sa balota, at Councilor L.A. Austria, Team